សូមគោរពជម្រាបសួរសម្តេចឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកអង្ញាលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាកម្មវិធីរៀនពន្ធដារតាមអនឡាញដែលផ្សាយផ្ទាល់ពី Facebook Page ផ្លូវការរបស់អគ្គយុធានពន្ធដារជាទីមេត្រីខ្ញុំបាទឆៃជាហេងជាអនុប្រធានយុគធាននៃយុធានគ្រប់គ្រងអ្នកជាប់ពន្ធធំនៃអគ្គយុធានពន្ធដារបាទជាថ្មីម្ដងទៀតខ្ញុំមានដោយមានការអនុញ្ញាតដល់ខ្ពងពោះពីឯកឧត្តមគង់វិបុលប្រធានភូរីរដ្ឋាភិបាលទទួលបន្ទុកជាអគ្គនាយកនៃអគ្គយុធានពន្ធដារខ្ញុំសូមបន្តលើកយកប្រធានបទស្ដីពីអកលលើម្លែងថែមដើម្បីមកចែករំលែកជាចំណេះដឹងនីតិថ្ងៃនេះបាទការពិសប្តាហ៍មុនខ្ញុំបានលើកឡើងរួចហើយអំពីចំណុចសំខាន់មួយចំនួនរួមមានកម្មវត្ថុនៃអកលលើម្លែងថែមហ្នឹងនិយមន័យហើយនិងការគ្រប់គ្រង អកជាប់អកបាទអញ្ចឹងសព្ទានេះគឺខ្ញុំនឹងលើកឡើងបន្តនៅចំណុចសំខាន់សំខាន់បន្ថែមទៀតដូចខាងក្រោមបាទដែលមាន 5 ចំណុចទី1គឺការគ្រប់គ្រងមិនជាប់អកបាទចំណុចទី 2 យើងនឹងពិនិត្យមើលអកលើធាតុចូលដែលអាចសុំជាអនុទានបានបាទចំណុចទី 3 អកលើធាតុចូលមិនអនុញ្ញាតជា អន្តិនកហើយចំណុចទី 4 គឺពេលគត់គងហើយចំណុចចុងបញ្ចប់ទី 5 ហ្នឹងគឺតម្លៃជាប់អកបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតចូលចំណុចទី 1 គឺការគត់គងមិនជាប់អកអញ្ចឹងតាមមាត្រា 57 នៃច្បាប់ស្ដីពីសារពើពន្ធបាទបានចែងថាតើការគត់គងមិនជាប់អកហ្នឹងមានស្អីខ្លះបាទអញ្ចឹងជាទូទៅបទបញ្ញត្តិស្ដីពី សារពើពន្ធគឺយើងមានចែងច្បាស់ថាតើប្រភេទអកហ្នឹងយើងយកលើអីហើយស្អីខ្លះមិនជាប់ហើយខ្ញុំសូមទាញចំណាប់អារម្មណ៍ថាគឺក្រៅពីការគ្រប់គ្រងមិនជាប់អកនេះអញ្ចឹងមានការគ្រប់គ្រងអីផ្សេងក្រៅពីខ្ញុំនឹងរៀបរាប់នៅពេលបន្តិចទៀតនេះគឺសតតែជាការគ្រប់គ្រងជាប់អកបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងបទបញ្ញត្តិស្ដីពីសារពើពន្ធការគ្រប់គ្រងមិនជាប់អករួមមាន សេវាប្រៃសណីសាធារណៈបាទអញ្ចឹងចំណុចនេះសេវាប្រៃសណីសាធារណៈគឺមានន័យថាសេវាប្រៃសណីដែលធ្វើឡើងដោយស្ថាប័នរដ្ឋបានទទួលការលើកលែងអញ្ចឹងបើសិនជាឯកជនគាត់ធ្វើសេវាប្រៃសណីនេះដែរអានឹងជាប់អកជាធម្មតាបាទចំណុចទី 2 គឺសេវាមន្ទីរពេទ្យគ្លីនិកបាទសេវាមានខាងវេជ្ជសាស្ត្រ តនសាសពេទ្យថ្មីនឹងបាទការលក់តំណែងបន្ទាប់បន្សំខាងវេជ្ជសាស្ត្រនិងតនសាសដែលតេតិននឹងការបំពេញសេវាកម្មទាំងនេះបាទអញ្ចឹងរាជរដ្ឋាភិបាលយើងមានការយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះសុខភាពប្រជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងគឺពាក់ព័ន្ធការព្យាបាលជំងឺទាំងអស់នេះគឺរដ្ឋយើងមិនប្រមូលអកទេបាទអញ្ចឹងក្នុងនេះគឺរួមមានទាំងតំណែងបន្ទាប់បន្សំ អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាយើងព្យាបាលថ្មីអញ្ចឹងព្យាបាលថ្មីអញ្ចឹងមានប៉ះថ្មីអញ្ចឹងមានបិទកំបោរបិទអីហ្នឹងអញ្ចឹងអានឹងគឺជាតំណែងបន្ទាប់បន្សំគឺត្រូវបានលើកលែងដែរប៉ុន្តែបើសិនបើក្នុងករណីគ្លីនិកមួយគាត់បើកព្យាបាលជំងឺបាទប៉ុន្តែគាត់មានហ្វាមស៊ីមួយលក់ថ្នាំពេទ្យអញ្ចឹងនៅក្នុងបទបញ្ញត្តិ VAT គឺយើងលើកលែងតែសេវាព្យាបាលជំងឺទេអញ្ចឹងដោយឡែកហ្វាមស៊ីដែលគាត់លក់ថ្នាំពេទ្យនេះគឺជាប់VAT ធម្មតាបាទចំណុចទី3គឺសេវាដឹកជញ្ជូនអ្នកដំណើរដោយប្រព័ន្ធដឹកជញ្ជូនសាធារណៈដែលជាកម្មសិទ្ធិទាំងស្រុងរបស់រដ្ឋបាទអញ្ចឹងចំណុចនេះខ្ញុំសូមទាញចំណារំថាលើកលែងហ្នឹងគឺលើកលែងតែដឹកអ្នកដំណើរហើយមធ្យោបាយដឹកជញ្ជូនហ្នឹងគឺជាកម្មសិទ្ធិទាំងស្រុងរបស់រដ្ឋ អញ្ចឹងរងឯងយើងមានរថយន្តក្រុងណាកប៉ាល់តាឡេរបស់ក្រុងហ្នឹងបាទអញ្ចឹងក្នុងនេះយើងលើកលែងតែដឹកអ្នកដំណើរទេអញ្ចឹងបើដឹកតំណែងជាប់តាមជាធម្មតាបាទចំណុចមួយទៀតគឺសេវាធានារ៉ាប់រងបាទអញ្ចឹងសេវាធានារ៉ាប់រងនេះគឺជាការគ្រប់គ្រងមិនជាប់អកលដែរ មួយទៀតគឺសេវាជាមូលដ្ឋានខាងហិរញ្ញវត្ថុបាទអញ្ចឹងសេវាមូលដ្ឋានខាងហិរញ្ញវត្ថុនេះត្រូវបានលើកលែងអកលលើម្លែងថែមដែរបាទឧទាហរណ៍ដូចជាការផ្ដល់កម្ចីកិច្ចការប្រាក់ឬក៏
exchange rate ấy nắng bà mùi tiết cứ xử vã sắp xa ọp rộm bà chẳng rì rõ thạp hiệp bá miên ca lực tật chất mình ai xa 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 bằng ạ con ní tê bà chẳng dương miên ca lực lên mùi tiết tha mà bố lạc kì xin ní nâng tật xa bà chẳng thay phương thay tật xa ní cứ mình chụp ạ con lưng lại như thay ní tê mùi tiết cứ bà lật phá cả sĩ cám mình toán cái chân này bà chẳng bà lật phá cả sĩ cám toán cái chân này ai miên mơ rư mê bà play ca ấy tầng ơ đã ở toàn cái chân này tới chìa phá lật phá xâm rạch bà chẳng cứ cho nói này cứ rì rõ thạp bà dưỡng mình dơ bôn tê bà chẳng cứ đảm bây chùi bì chìa cả sạc dưỡng nâng vi sai cả sạc dưỡng cho nói mùi tiết cứ xe vã bà mô xâm át cả xâm nó rừng rìu bà chẳng cái này này cứ đòi xa xâm ra nâng bác bò bạc thàn bà chẳng đảm bây xâm ra bằng tục rồi bỏ nẹ bà nâng cứ có ọt bà mô này bà chẳng cả xâm nó rừng ai xâm em hay rìu ní ôm mà tha tẹo tông nâng khli nâng tì bẹt ấy nâng cứ bác bò đài bà nâng rừng rìu mùi tiết ca nôm châu rồi bò bà tọa luôn đài rùi bồn cười bà chẳng về dương từ liền là cài bút tê màu với miên tinh là bọc là dù tam khuôn ấy ấy nắng đã coi mình ở bộ màu bồn sẽ cài một phép mình xoay rộp lại chân ấy nằm bay bà giáo xa thiền nạ bà chân tệ tồn anh chị ô rư có ổng ca mình xoay rộp lại chân ấy đã quạt phơ nằm bay bà giáo xa thiền nạ nắng cứ trâu ban lực lên đây hai chùm nói trong cái này cứ ca nôm châu tênh tầm nânh xâm rạp dọc bổng bênh một nghìa phâu cá bà rô bọc bây xa cam ca tút công xô bò tế ông ca on rạ chiết tìm nẹ nghìa xa bọt bạc ca bà chạy tế rô bọc rô tha phí bá nìa nìa bà chẳng chân nói ní khi em xông tiên chùm nạp ở rõm tha ông ca ơn rạ chết cứ chỉ ông ca mối đại bạc cả láng đòi ơn rạ rõ tha phí bà đó tì phí nạ nghe xa bảo bạc ca bạc chạy tế rõ bỏ rõ tha phí bà nìa nìa nâng bà nây tha rõ tha phí bà nà bỏ tế nà mối kì mà chui rõ tha phí bà dường nâng hả nâng dường hai ước tha tì phí nạ nghe xa bảo bạc ca bạc chạy tế rõ bỏ rõ tha phí bà nìa nìa chẳng khi mà tì hoa đôi chì chạy ca ô xe bà quay ca bọc rõ tha phí bà gái ấy n bạch tế rồi bỏ rõ tha phí bá nìa nìa bà à lâu khi xong à nhát châu cho nói tí bí bà cứ à co lưu thịt châu đại ái xa nào xong ăn ở tiền bàn chẳng khi xong phí xa cho bác kê tha ái xa nào xong ăn tiền bàn miền này thả mạch bà ái xa nào xong ăn tiền bán bàn này thả à co lưu thịt châu nâng ái đó chanh phí à co lưu thịt chanh đại dương thua cạp cực cùng nâng bàn à nâng dương hai tháng à có lưu thịt chấu đại ai xa nào xong ăn tiền bàn bà chân nâng nông bọt bà nhạt vì ích thí cư dương ạ nhá ta có đại bàn bóng lưu tùm nâng rư xề và xâm ra pra cạp cực cùng chọp ạ có bà chân tì muối nông ní miên bí bà nè tì muối dương ạ có nâng bóng lưu tùm nâng rư xề và bà mùa tiết cứ dương bàn bòn đá xe mẹp bà bác trong cáp cực cốn cho bà cò chẳng xe mẹp hợp phép cứ tên nhà sách bà này thà dương tên nhà sách hái dương đàm bay bà phía hái dương thuê ca cực cốn cho bà cò chẳng cho nói nít thà xa rộp bà khlấy thà đàm bay xa nào xong ăn tiền bán toal tại cáp cực cốn dương nắng cho bà cò đài à có thịt châu đã tệ tên nâng ca nôm châu trâu miên bọt vệt côi xâm rạp ca nôm châu đòi bình chế ả nhà thọc côi chẳng ảnh ích cho nói phọt tàng chẳng phọt tàng về dương nôm châu cư miên bọt vệt côi chìa phọt tàng thả dương bàn bóng chùn ả nhà thọc côi đòi lại chấm buộc ca tên khăn ông sọc và dương trâu miên vì cài bát ả có đại chênh đòi nạp cột cuốn bàn cho hùm chi ả có lưu đồng lạnh thèm và chẳng phọt tàng khăn ông ca tên khăn ông sọc cư vì cài bát ả có đại tranh đói nẹp cột cuốn ban cho hồng chí ạ co lươm lại thèm tiệt hơi cho nói trong cao như xâm khăn trâu miên ai cả xa phó tăng trầm trở bệnh chạy cho bà lúa
bằng chế thả ban bong à co lươm lại anh thám bất bà gọt mềm bà chân cho nội nít xâm khăn thả đảm bay dương ai xong chỉ ăn ở tiền bà nâng ạ à. Tô tay miền phỏ tàng cho bà lo bà chế thả dương ban bong à bà co nâng bất bà gọt mềm bà chân cho nội nít cư xạm nạ co bồn đá nâng cho từ tiền tọt mơ thả tá ban bong bất bà gọt mềm ọt bà chẳng sau đó mà vẫn cứ dương miền bay chuyển nói tí mối tha đàm bay ạ nhà đã co lơ thiệt cho bà nắng to tại cạp cực cùng dương nắng cho bà cò hay chuyển nói tí pi nắng cứ dương thở miền phật tàng chẳng phật tàng nắng cứ về dương nòm chỗ cứ dương thở miền pro tuyệt cười hay bây giờ dương tình không sốc cứ thở miền vì cài bà đã có tránh đôi bậc cố với cá chồng chi ở tọ bò hay chuyển nói trong khỏi tí bay ní cứ thở miền phật tàng tha dương bàn bằng bà cò nâng tờ áo nhẹ cột cúng rồi bỏ dương mềm bà chẳng cho nói như xâm khăn bà nơi khăn ông bắt bà nhạc à cò lươm lại anh thám cư dương miên tênh tùm nânh nâng xì vã buôn mốc cư dương tênh bằng vạt nâng tờ áo à cò nâng tờ áo nhẹ cột cúng phần tái dư bọt bà nhạc mình à nhạc tì bà chẳng cứ à co lơ thiệt cho đài mình ai xin nào xong bàn nó cứ miền buồn cho nó tìm mùi à co lơ đầm lại mình thèm lơ cả tính nòm châu rột dùn lơ lên tay bộ cô chụp à co lơ đầm lại mình thèm bộ cô bà chiều cám lúa rì chua rột dùn bà chẳng bị rột dùn nó khăn ông à co lơ đầm lại mình thèm cứ dương xâm đáo đo rột dùn xâm rạp tại đợt mà nước đại miên cả lại cuối mình lướt bị đập cả ấy chân đại dương hai thằng rồi dùng tê xò chân bơ rồi dùng đập tầm nắng dương đỏ bản chân mùa tiết rồi dùng đập mà tê xò này cứ bơ xe dương cỏ chỉ bị cám chỉ nè lụa rồi dùng rồi cỏ chua rồi dùng dương ai xong ăn tiền bàn cái vì nắng cứ mình ăn nhạt tê bà cho nên nếu miền này thay dương tự tình ưu tiên hóa dương tự tình rột dân Camry mới bị nạ lụa rột dân chẳng kê chạy VAT dương chẳng VAT ní cứ mình ạ nhát chi ăn tiên ạ có tê bà bản tái bởi xa dương bà cọp ạ chi bà cam chi nạ chua rột dân ảnh ứng dương ai thay làm bản miền này chẳng cho nói tí bí ạ có lơ lùm lại anh thám băng lơ ca chùm nái tự tù nhiều ca cầm sán ca sầm ra lùm hai bà lược lên tay bộ cô cho ạ co lươi lùm lại mình thám mẹ chi bộ cám chi nẹ tờ tù nhiều ca cầm sán ca sầm ra lùm hai bà chẳng bịa tha tờ tù nhiều mình nấy thá dường cột cùng ạ há phê xì chết nàm chúa cà lái xa nạ xa bà rư bạc đệ sẵn tha cách nà mùi bà chẳng cho nói ní kê thà lực lên đại dưỡng miền ở chi bộ cám miền ca cột cung ở tù tù như cầm sàn xâm rạp là hai chẳng bởi xa dưỡng cầm hôn tê xò chẳng chùm nai tầng ọt ní cứ dưỡng ai cắt còn bàn phơi chỉ ân tiền bàn bà bàn tay bởi dưỡng khó vì nắng cứ mình ạ à nhà tê bà chẳng cho nói ní nơi khăn ông này business via chia marketing expand thoa mà đá dương hàng nè thưa marketing chân dương tài tài từ chùa và tệ chôn từ họ môi họ ấy nắng chân chưa tôi tới dương tài tại miền ca hộp chọc rồi có miền ca bắt đầu lại sẽ nạn nơi ấy nâng tầng ọt nâng chân nơi khăn ông bọt và nhạt vì ý thí cho này đài kỳ chạy vì ý thí nắng cứ mình ạ nhạt chia ăn tiền là có tê cho nói tí bấy cứ à co lơ đầm lại bình thèm nắng bằng lơ cả tình rư co nòm châu và tính cứ dương tình nông sốc nòm châu liên ai nòm châu bị khéo với tế phá là tập hóa tèl xảy lá môi chùm nuồn và phá là tập hóa tèl xảy lá môi chùm nuồn và lược lên tay bộ cô chụp à co nắng bà co bà chiều cám chì nét cốt cung phá là tập hóa tèl xảy lá tèng nô và chẳng bởi dương nét lụa phá là tập hóa tèl xảy lá cứ dương ai xong chì ăn tiền bàn chẳng phá lạc tập hào tê xa lá mà chân nguồn nâng đàn mạnh ạ nhạt ân tiên có nâng miên xây khá lạc tì mối cư xâm đạo tự lưu bệnh sáng thò mặt đá bệnh sáng sụp bé bệnh mà sút hay bệnh rùm ờ bà chẳng dây khá lấy cư miên bày một cư bệnh sáng bệnh mà sút hay bệnh rùm ờ chẳng dương bọn vạt nâng tờ ai cồng hôn lụ bệnh bà
phần tay mình ai xong chỉ ăn tiền bàn tề ai chuẩn nói tì buồn chọn khỏi kề nắng cứ à co lưu đồng lại mình thèm bóng tờ lỡ xe vá tu rồi sáp trả lạt bà chẳng xe vá tu sáp trả lạt bàn ấy tha handphone năng bà chẳng bờ phịch phone dương khả lệm bàn chẳng tu sáp đáy đại dương bóng à co lưu đồng lại mình thèm tại ôi hôn tu sáp nắng cứ mình ai xong ăn tiền bàn tề bà hai nơi khăn ông bọt bảnh nhạt à co lơ đầm lại mình thám tu sạp phịch phốn mà này tu sạp lơ tọc nắng dương ai xóm bán toa tài miên cho nơi khăn ông inventory phò à sát phò khổng hôn bà này bà tớp ạ nhạt chẳng sở rộp màu vánh xong dơ chật tục đá chẳng nói xâm khăn bốn đại dương bằng vắt ở tệ chốn hay dương ọt ai xong chị ăn tiền bàn bà tí mối cứ tình rột dốn bà tí pí cứ phá lật phao tê xe lá tí bấy xe bài gồm sán hay tí bốn cứ bằng lưỡi tù sạp trả lạc này anh đại dương bằng vạt nắng tờ ao nhạc cột cùng dớn phần tái mình ạ nhát ao thôi chị ăn tiền này chẳng xùm lúa xua tha bữa ọt ạ nhát ăn tiền ta dương thừa mạch bà chẳng càng là mình ạ nhát ăn tiền là co lươm lại thám cứ dương ạ dơ cắt con chi chân ai bàn bà hay đại lái chùm phua ở vạt đại vì ấy thì đại dương bằng lời rột dốn cứ dương dơ tập bốc cho mỗi tài lại rột dốn nắng hay dương đọt rùm lùa tầng bà khi nhóm xong ạ nhạt cho nói tí buồn bê cột cùng bà bê cột cùng ní cho nói nhí cứ xâm khăn bà xâm khăn đôi ca cột cùng cho ạ có để khi nhóm bàn lược bì sạp đà môn đài thà xây tất ca cột cùng cho ạ có à lời ní xây tất bê cột cùng bà chẳng ở bề cột cung nắng miền này thà mạch bề cột cung miền này thà cứ chỉ bề đài ở prà có đo cầm nó trở bằng bà chẳng time or supply bề cột cung nơi khăn ông bọt và nhạt vốn dân đang hãy thà à co lưu đồng lại bằng time ní cứ chỉ cả bộ phê vốn à co và chạm khai chẳng cả nà bằng và chạm khai cả nà dân bằng dứt cứ thở rón ca bì này tụ tuần chẳng bàn khăn ông bọt và nhạt khang à có nắng lừa đồng lại thèm nó cứ miền chạy cho ba thà pê ná thử do bà có nó đo khẩm nọt nó vô một bóng chung rột bà xà bơ bôn của mọi hùa bố khả nà hùa thử rộng tụt toàn bà chẳng cho nói ní đại khi ông thà xâm khăn mẹn tên hay chỉ tư tư khăn ông ca ảnh vọt chạy sẽ đánh đời xà ở lộ lục xây mà chuyển nguồn vô ọt cho bác chẳng miền ca ảnh vọt khó bà chẳng xua thà pê ná dương thử do bà có nắng đo khẩm nọt vô một bóng chung rột bà xà bơ bôn bà chẳng cứ chia bể đài nẹ lúa trâu chanh vì cài bản bà chẳng nơi không ní cứ chụp bạp bản chạy hết thá bể đài nẹ lúa trâu chanh vì cài bản rư chia bể nẹ lúa bản chanh vì cài bản pro sân bà vì cài bản nốt trâu chanh môn bể đài nẹ lúa trâu chanh vì cài bản bà chẳng nơi không bọt bình nhạt vì ấy thì cái thà bê ná dơ bà có nâng đo khẩm nọt một bằng cứ bê đài nẹ lúa trời chênh invoice trời chênh vì cài bạc bà phần tay bởi dương hiên chênh bàn chênh môn bê trời chênh nâng cứ dơ tam vì cài bạc chạy sàng bởi dương chênh môn nâng chẳng nơi khăn ông bọt bà nhạt à có lưu đồng lại thám kê bàn tục bê ai bùm bờ thang ngày bà bàn ấy thà bê ná dương thờ chênh vì cài bạc cứ dặn dũ bùm bờ thang ngày cao bê phút cung tùm nánh rư xê và rư to tùa prạ bà chẳng bùm bà ngay dạng dù bê bà côl tùm nánh xê vá rư to tùa prạ chẳng bê bà côl tùm nánh rư xê vá cứ dương đạc chi chân ô khăn ông ạ khảo thiền bà nái bơ tù tùa prạ bà này kì ai lôi môn môn bê bà côl tùm nánh rư xê vá nơi khăn ông kè nẹ nấy cứ dương ọt toàn tù tùa sqoa chi chân ô tê vì chỉ ăn ơn rì nhiều dương cho bè tệ chuẩn phần tái bọt và nhát đời lại khang phun đá cái thà bự bàn lôi hái dạng du vùng bờ ngày nắng thở tái do prà cò nắng thở chai trên nhìn vòi vị thí hái do prà cò nắng màu bằng còn ao hồ bà chẳng cho nói ní cư miền ca khó khăn nhất là viên cái nẹt nấy hay phun đá bà hay cho nói đại vì cái bát bàn trên môn pê trời tránh bàn này thà dương trên in vòi nắng môn pê đại dương bậc cô tùng đánh được sẽ vàng ao kê nè ưu ti ho thà à tệ chốn muối ưu ti ho thà nè lộ cường sầm nòng muối bà chẳng à tệ chốn quạt máu bà cô lôi ở hãy quạt ti in vòi hãy bàn ao dương đập tầm đánh nó pê cào chẳng cho nói ní bàn này thà vì cái bát nắng bàn trên môn pê trời tránh hay
tam cô cá business dương năng chênh vị cài bát nơi bê đài tùm nấy như sẽ bà nóng bàn bà cô là ai tệ chôn ruột bà chùm nói mùi tiết cứ tiện tần năng thà bảo sân bà tùm nấy những trâu bàn đọ dơ bà tỏ luôn nó bà chẳng cứ chì bê tùm nấy nó đọ dơ tớ bà đầm bồn bà chẳng không cả này dương đọ tùm nấy dơ mà bà tỏ luôn praco đại thời bậc ca nắng cứ bậc ca sớm nhập khai na đại dương bàn đo praco nằng bà pro san bà thuê ẩm nào ấy cứ chia pe tầm này nhốt ra bàn bình chun từ ao từ thuê chia ẩm nào ấy bà chẳng pe bậc cô tầm này ok rồi có sài và nắng dương bàn bằng bình rồi đó cứ khai nằng hao ấy đại dương thử bậc ca bà chăng nhóm xong à nhát cho từ đó đầm lái cho bà cò bà chăng đầm lái cho bà cò bà này tha do panna do mà kịch bồn cứ miền này chăng bà chăng chúng phu ca nòm chỗ cứ dừng giờ đầm lái ship bầu bồn cới hay nâng bầu bà cò bị xe bà si này bà này là si nâng cứ khó thay tầm nến ai nâng cứ insurance ai nâng cứ freight thay đặc biệt chun bà chăng cứ bữa sân dương IOB ấy khẳng có cái bộ mùi insurance hay bộ mùi thay đặng chung tiết làm ấy thôi chỉ một tháng kết bồn bà chẳng có lượm lại tháng kết chọn khỏi kì bà này hay dương dương thay xí bộ bồn cối hay bộ có bị xe bữa sân bà miền ca cột cung tùm nâng rư xì vã tùm lại cho bà bốn bà này dơ bà này mà kết bốn cứ chia thay tùm nâng rư xì vã đây nè lụa dơ bì nè tình bà chẳng nè lụa dơ bì nè tình bà ná cứ tà lại bà năng này bà xem rạp kết à cò ưu ti ho thà sạp đà muốn khi mà lượt ti ho thà dường lụa kề ở kề muối mà bòn và nấy kề ở chuối đắp chuối thà lãng thà đò bật tục chẳng dường chai hà sập tiệt chẳng mùi than kết à có cứ mùi bòn hà sập mình mẹn mùi bòn thì bà bố dường dô bì nẹ tính mùi bòn hà sập bà hai khăn ông cạn ấy dường bắt đò chìm náu rồi còn lụa kào nằm lại bất cư dương thở do tầm lại tiếp xá mà kịch bồn bà chẳng là ní chịu bọt phải nhát đời lại kháng bồn đà bà chẳng ưu ti ho tha dương ao kì free rư còn lụa ao bọn phồn ánh mùi bọn pì bà hay một tàu nắng dương lụa nở tiếp xá bọn pram chẳng tầm lại mà kịch bồn cư tầm lại bọn pram bà ca tu tuốt chùm bù cạp cột cung chùa có chia xâm nọ vậy mối kào bì prạ cạ bà chẳng xâm nọ nắng cứ kê chặt tốt thá tầm lại cho bà có tam tiếp xá ưu tiên họ thà lỡ dương lụa một tố mùi bọn pram hãy dương chùa tè kế bà mặc hai bọn pram chẳng khai ní nè chạc tè kế thà kế ọt dương lùi với kế cạch dương một tố mùi chia xâm nón thay chân nguồn năng bà chẳng kế cạch dương một tố mùi lùi biếp ní cứ kế nông đầm lại cho bà co dương cứ tầm lại bọn pram năng này xem hẹp bà này dương dơ là bó, dơ inventory dương tờ xong bầm nọ kê chẳng cứ kê chặt tốt thá chỉ cạp cực cống cho bà có hóa dơ tùm lại tiếp xa đại lái chùm bùa đầm lái cho bà có nây tùm nánh pra pra ruồn cứ dương cho bà có tay tùm lại lụa đọt tình cứ chân nánh rư mùi có cầm rái trường xa chẳng khi ông bà chạy tịch đá tùm nánh pra pra ruồn ní bà này thà rọt dốn ủ tì hoa thà rọt dốn bẹp lạ lấy ruồn chẳng chỉ chuẩn thì tới quạt tên hay giờ tập hợp bẹp lại lại hay khỏi mất quạt giờ từ lụa ai cả ra chẳng cả ra bị tỉnh ai tỉnh ô thì họ tỉnh bảy bốn lụa phạm bốn chẳng quạt chẳng ảnh bị bốn chẳng bù thàn chọc vắt cứ bị bốn rưu mùi con nè nì nâng nhà cả ra lụa hay ai khám sân đọc hiện rồi chẳng khám sân đại quạt chọc từ tù bàn nâng cứ chìa cảm thấu chọc à có lưu đồng lại anh thàn bà chẳng đợi xa bê về liên miên thầm nát nhóm xong bệnh chọc phần này tí bí này có lưu đồng lại một thêm trăm bệnh này sân hay nâng bệnh chọc bệnh thiên bọt ní nơi sạp đạc rõi tam bê về liên mong đạt đạt bà nhóm xong thay em nọ cún chùm bố ca chùm này bê về liên đồng miên thầm lại rồi bỏ xâm đáy ai ở đom lục chùm tiêu lục ở nhà lục lục xây niên khả nhà đại chia tu sân nạch chân tầng đại bàn tam đán cam thi riêng ẩm bí bôn đá online đẹp xài tôi tạm Facebook page Plaka rồi bỏ kẹt dụ thang bồn đá tăng bị đám rồi hốt đỏ chọc nhóm dần khâm thà càng bởi thi ní nâng chui và đo chùm này đang bình thay tiết đảm bây chui lục nẹ phần nông ca bằng bình kỳ tạp cách xa bước bốn ở bàn trầm trần ca ruông chùm này rồi bỏ lục nẹ phần nông ca bằng bình kỳ tạp cách xa bước bốn ở bàn trầm trần
chỉ ca rùm chùm náy khăn ông ca áp vật bà tế chết rô bọt dương. Chỉ chong kào ích nhóm xôm cổ rộp chùn bơ xâm đáy ai đâm lục chùm tiêu lục nha lục niên ở nhà tầng ớt đại chư tu khăn đại chôn tầng ớt. Chụp nở bột bà co tạng buôn bạc cá cư à dụ và nạ xúc hẹp bà lẹ công bấy khí liên thuyết lời. Xôm ọc cốn xôm chùm riêng lìa.